Eh, degaze pare, ena pou sorti la. Hein? Kot pou ale? Shopping. To serye? Degaze pare, pa fer ler. Mirak sa. Pe amenn mwa fer shopping. Bon, degaze avan so mood sanze. Ayo, be kifer pe penn figir koumsa? Ki pe penn figir, mama? Bizin makiy omwin enn tigit. Wi, to ena rezon, mo tifi. Si bann dimoun get twa koumsa, bann la sove. Si to ti kapav investi sa mem kantite letan ki to pran pou to makiye la, pou to fer inpe louvraz dan lakaz la, ti pou bon. Korek, mo kapav makiy omwin enn tigit aster, mo kapav kontigne, hein? Degaze pare, pa pe al fer mannken nanye la. Eh, ma, mo pena linz. Tou sa linz to ena dan sa larmwar la, to dir to pena mem? Mo pa ti fek aste enn rob pou to al maryaz la? Be met sa mem. E ayo, mwa, gaspiyaz, mo dir twa kiksoz la, gaspiyaz, mo dir twa kiksoz. Ay la, resi trouv enn linz. Ayo, mo al montre li. Ouh! Eh, ma, mo linz bon? Oh, yo! Ay, get twa ta! Kiete sa? Nishi, kiete sa? To kouver zis lao, deza pe fer fre anba la, kisannla pou kouver? To demann enn bout dantel ladan? Hein? Dimoun ki pou dir, dimoun ki pou dir pou trouv twa la, to mama, to papa pa'nn donn twa ledikasion, sa zot pou dir. Mwa ki gagn onte ladan, mwa ki gagn onte ladan. Al tir sa! Ma, to mem to ti aste sa rob la pou mwa. Mwa mem mo ti aste sa 2 an de sela. 2 an de sela. La to kousin to vinn kan to lazam inn depase, get sa enn kou. Ayo, al, al, tir, tir, tir. La, li pa kapav dir pa bon, bien kouver. Ay, mo montre li. Eh, ma. Ler inn manz to jean, mo bizin donn twa kas pou to aste enn lot? Hein? Sanz sa. Ma, lamod sa. Ki ena lamod ladan? Kot sa lamod ladan? Ki kote lamod ladan? Hein? Plito dan mo lepok, mwa avek mo bann ti lake brinzel, mo rob gode, pa fer nanye, sa ti lamod, sa ti zoli, pa ti indesan nanye, get sa. Sanz sa, vilin. Ale, ki pa bon la? Be li mem li pou dir mwa. Sa la bon. Gou, gou, gou to pena? To pena? Sanze. Ah, sa enn ti konplike la la, hein? Ah, sa la to bon. Pena okenn bout lapo ki deor. Ouais, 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 c'est bon, j'ai compris. To pankor pare, twa? Mwa kifer? To pa'nn dir pe al shopping? Twa ki pe al fer shopping? Hein? Mo pa pe konpran. Ki to pa pe konpran? Pran, ena lalis lor latab la. Hein? Pa pe konpran. Kiete sa? Ki bout ki to pa pe konpran? Enn liv pomdeter, enn liv pomdamour, enn pake lamant, hein? Enn kar zinzam, ki ena ki konplike ladan? Si to gagn pake lamant, si to pran, apre, gete si to gagn sousou, kapav fer salad ar sa tanto. Legim? Me bizin al bazar pou sa? Eh, lerla, pa kapav ale? Me to pa'nn dir pou legim, to dir nou pe al fer shopping. Oh! Donk shopping pou twa, se zis pare al aste linz. Samem to bon twa, hein? Leve gramatin, pa fer nanye, pa fer louvraz, galoupe al aste linz, samem pou twa shopping. Degaze al aste sa bann zafer la, mo ena pou kwi manze tanto. Oh, to bien trouv mwa pa pe met sa depi taler la, to pa ti kapav dir depi taler la pe al bazar? Be li bon. Eh, ma, met serye! Avec le service Click and Collect de Courts Mammouth, faites votre shopping sur www.courtsmammouth.mu et récupérez vos achats dans le Courts le plus proche de chez vous ou faites-vous livrer à domicile. Rien de plus facile. Découvrez nos nouveaux rayons en ligne. Meubles et équipements de cuisine, déco, sanitaires et accessoires pour les enfants. Courts Mammouth, your home is here.